Parado HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pasaton Tusude Ruas, do tamu namar minggu di Tikion, Suang Songoni Amang Inang nama doti Parminggon di Jabunabe. Selamat beribadah mahita. Tapuji matuhata marende hita sian buku ende nomor 337 ayat sada 1 ayat 3. Marhitete goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia natu mo palangit dot tanon, amin. Marasni rohama hamurap dohot Yerusalem, jala marulup-ulup mida ibana sude hamu, ale akana holong rohadi ibana. Marasni roha situtu marap dohot ibana sude hamu, ale akana marsak roha mida ibana nasai laon. Las dorohaku di akana mandok tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, para sirohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak muna sasadai, di leon ho do ibana humopop hami na mamorsan dosa nami, satu hau napinar silangi. Sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami maka porseon hasesani dosa nami, asa unang mandele hami alani dosa nami, alai asa positu tu rohanami, di asini rohamna godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haolongan ni rohami. Amin.
Marende hita sian buku ende nomor 10 pitu ayat 1 dot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo au do jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduaon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Ginjang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai ona huhumna do sogot akan namarsineang di goarna. Patik paopaton hingot hamuma parbadiaon ari minggui dina onom ari maula hamu nasasi ulaonmu alai anggo ari papitoni ari paradian ni jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak empe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papitohoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata jahoba ari paradianai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni jahoban di batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiaon, unang ho olo makatindakon hatana sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu patik nasapului, ondo. Audo jahoba debatam nina debatata, pargogo na satu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patuluhon,
ro disundut paopaton pinopar ni akan nasogo roha diau alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu akan namar holong roha diau naso mangalosi patiki ima saatna rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulaon na hombar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patik mi amin. Marende hita sian buku ND nomor 170 sada ayat sada dot ayat 2. Tato potima dosata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni, saya sesa masusde dosa nami, dang adong nahu pangasangahon, sami dukoni asini roham, hati gora napinatupani anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni, pasonang jal apuli mahami, akan nahinopop, ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabege mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Alani pangalasyota do umbahen natartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen di mugangna malum ita hilala. Ima hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marende ita sian buku ND nomor 110 ayat sada dot ayat 2. Yesus na lulu
jalma hatani debata tupuk ni ari mingguon imana di enet sian Yohanes bindu opat mamuka sian ayat opat saturo di ayat 10 opat tajama marsikap soring alai ikon bolusonna do luat Samaria alai adong ma disi sumurni si Jakob jadi dibayan naung loja Yesus sian pardalanan hundul ma ibana di lambung ni sumuri tar di hosni ari mai ai nungalaho akasiseanai tuhuta manuhor bohal dungi nina Yesus ma mangalusi ibana aut dibotoho basa-basa ni debata jala aut ditanda ho na mangido aek inumon sian ho ra oloho mangido tu ibana dungi lehonon nama tuho aek na mangulu tung umbal gamaho asa oputa si Jakob na mangaleon sumuron dihami ibana dom manginum siani dohot yanakonna rodi pinahanna alai na manginum aek si leonoki nasotupa mauas bei rodi saleleng-lelengna ai anggo aek si leonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baor sahat rodi hanguluan si saleleng-lelengna ima sahatna martua do akan tumangion hatani debata jala nau peopsa amin marende ita sian buku ende nomor 830 sadaya sada dota itu Tunjut au songon boru Samaria mengelap adu sumuri habis sumui sembuasna
tidak kon maha porseotai, songona hina tidak kon nidongata saha porseon di sandok portiwion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na satu dosan, natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon sini Maria, nagabe-gabean si Antondi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banoturu dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paima molok sogot tanoon manghumi halak na mangolu dot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot diasesan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulus sogot daging ni halak naum mate, dohot dianguluan nasora sudah. Amin. Tabege makur sian ama eksodi.
Tabege mati ting di Huriata di Bagasan mingguan. Titing namasa dohot si pamasaon ni Huriata ima di minggu tanggal 30 Maret 2025. Ia goar ni mingguta ima goar ni mingguta sadarion minggu letare marlas ni roha mahamu Jesaya 66 ayat 10a. Topik ni mingguta sadarion ima Jahoba mangalehon aek hangoluan. Jahoba mangalehon aek hangoluan. Nomor 3 sermon parhalado. Di hari Selasa sada April 2025 di Patupado sermon parhalado masuk pukul 10.00 WIB. 4. Nama dohoti ibadah sermon week tanggal 26 dohot 27 Maret 2025 dohot PHD Patanakon Hata ni debata kategorial tanggal sia saha tu tanggal 15 Maret 2025. Boy mata jahan no diwartat tadai nang. Poin 4. Amplop pesta pembangunan dohot peresmian. Di Bagasan minggu tananengro minggu tanggal 6 April 2025 diganup parmingguon patu paotado papungu amplop imalaho pakeon ni panitia pesta pembangunan dohot peresmian gedung ni Huriata alani tatupahima di Bagasan lasni roha. 5. Pangangkatan guru sekolah minggu di Bagasan mingguta sadarion minggu tanggal 30 Maret 2025 di parmingguan Arian di Patupa Huriata do pelantikan guru sekolah minggu. 6. Ruas natabba amamuka minggu sadarion minggu 30 Maret 2025 keluarga Marito Nyonya Sembiring Buru Manalu dohot sada halak ianakon nasida Apriti Arjuna Sembiring namaringanan di komplek Puri Pajar nomor 20 Cibeber Cimahi Narosian Ruas GBKP Runggun Seibuatan Klasis Riau Sumbar Sumatera Barat masuk matu weksada tatangyakon manasida asagabe ruas nasetia nama biar mida Jahoba. 7. Tali kasih koster di minggu sadarion minggu 30 Maret 2025 di Patupa Huriata do papungu amplop di parmingguan manogot dohot Arian laho silua tu koster nanaing masohot sian Huriata amplopi di papungu di pitu masuk gereja. 8. Koster na baru mamuka siat tanggal sada April 2025 amang sihol mahulai managabe koster ni Huria magati topan Sumarlin siala nanaing pida
nunga di patupa penandatanganan kontrak kerja na di hari Selasa 25 Maret 2025. Sia ibadah Pasyon Parjolo Paduahon Dohot Patoluhon di hari Senin, Selasa, Dohot Rabu tanggal 14, 15, 16 April 2025 di Patupa Huriat Tado Partangyangan Pasyon Parjolo Paduahon Dohot Patoluhon maringanan di gerejaon di Pangido Matu Seksi Dohot punguan kategorial asa mangisikor di partanyangani masuk pukul 10 sia 00 WIB 10 parningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus ima ulaon nahohom. A. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025 di Patupa Huriat Tado kebaktian parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus diuduti marulaon nabadia kebaktian manogot masuk pukul 07.30 WIB. Kebaktian Arian masuk pukul 10.30 WIB. Hanya 2 kali kebaktian. B. Di pukul 10.04.00 WIB di Patupado Ulaon Nahohom memperingati detik-detik kematian Tuhan Yesus. 10 sada marulaon nabadia di Bagas. Di hari Senin tanggal 21 April 2025 di Patupa Huriat Tado marulaon nabadia di Jabuni ruas Namar Sahit na di Bagasan Parsahiton di Pangido Pinangido Tusit Tuawik asa didata akar ruas nanaeng majalo ulaon nabadiai. 12 Pesta parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus di Patupa Huriat Tado pesta parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus ima a buha-buha ijuk subuh di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di Patupado Partangyangan buha-buha ijuk subuh masuk pukul 05.00 WIB bertempat di gereja. B. Pesta Parjolo Parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus di hari Minggu tanggal 20 April 2025 Pesta Parjolo Parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus kebaktian manogot masuk pukul 07.30 WIB. Dohot kebaktian Arian masuk pukul 10.00 WIB. C. Pesta Paduahon Parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus di hari Senin tanggal 21 April 2025 Pesta Paduahon Parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus masuk pukul 10 sia 00 WIB. Sekali kebaktian. D. Kebaktian sore. Siala Pesta Parjolo Parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus kebaktian sore hari Minggu tanggal 20 April 2025 masohot atau ditiadakan. 10 tolu sermon week dan kategorial gabungan. A. Domu tu ari libur doho cuti bersama lebaran sermon week di padomu ma sian wek sada sahat tu wek 10 tolu di Patupa di gereja
di hari Kamis tanggal 3 April 2025 masuk pukul 10 sia 00 WIB. B. PHD gabungan Patanak Konhatani Debata gabungan ina ima hari Jumat tanggal 4 April 2025 pukul 15.00 WIB. PHD gabungan ama Sabtu tanggal 5 April 2025 pukul 10 sia 00 WIB. PHD remaja Naposo HKBP Sabtu tanggal 5 April 2025 pukul 10 sia 00 WIB. Songoni matiting namasa dohot si pamasaon ni Huriata Moliate Horas. Tabagi makur sian seksi lansia.
Marendi hita sian buku ende nomor 714 ayat sada rodi udutna huhut tapasat peleata naparjulu. Tuhan yang bernahan kami, Teguh kami ruasmu, Lehon dan membidik kami, akan hidup temu. Tuhan Yesus si pelua parmahani ruasmu. Tuhan Yesus si parmahani ruasmu. Tuhan parmahan hapusan dongan nasumurungi sai pada pengunjungan togu manalilui. Tuhan Yesus si pelua pasu-pasu ruasmi. Tuhan Yesus si permohon pasu-pasu ruasmi. Pada minggu ingat kami, namar dosa godangon. Ias burianmu hambi, siang haramu dono. Tuhan Yesus si pelua honapuna kami, oh. Tuhan Yesus si pelua honapuna kami, oh. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imamangaramoti ati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas malihita saluhutna damang dainang di ujung ni ulat tuluon masuk mahita tu bulan opat bulan anggo dihita na sa itapay may madui di akalas ni rohani hala Kristen. Hata itu hatta tersurat di opak Musa bidu 20 sada ayat 10 sahatu ayat 20 hujahama dungi borhab mahala Israel siani jala marsaro di Obed dungi borhat musena sida sian Obed jala marsaro di bonani dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habis saran borhak musena sida siani jala marsaro martopihon sungai seret borhak musena sida siani
jala marsaro di baribai sungai Arnon namardalat di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni hala Amori ay Arnonido perbolatan ni Moab di holakolang ni Moab dohot Amori alani ido ubain tersurat di bagasan buku perporangan ni Jehovah mardonokon wahib disupa dohot mardonokon aka sungai ni Arnon tole muse hapuasan ni aka sungai akan mabaur tukan inganan jala mangariori di partalpahan ni Moab borhak musena sida siani tuber sumur ima sumuri na nidok ni Jehovah tu Musa papungu mabangsoi asa au mangalehon aik inumon tunasida ujui madidehon hala Israel hatani edion bicat maho ale sumur maret detari parma hamung ima sumur na hinali ni akka idduk na saut ni dukir ni halak na sangap siap bangsoi marhite sian tukkot harajaun marhite sian akka tukkot na sidai tahe dungi borhap musena sida sian halongonan tu matana jala sian matana tu Nahaliel jala sian Nahaliel tu Bamot jala siap Bamot turura na di ladang ni Moab na patodong dohot pucuni Pisga panatapan tukan halongonan idwanggo sahatna hurian itu hatta dihamuna donga saha porsiaon molo tabiginakin jalata jaha adong narasi perjalanan bangsa Allah perjalanan bangsoni debata molo tabereng siani sehera na moldo luluan unok ni jamitaon ay digobarho di si ima perdalanan nasida hamuak kadongan perdalanan mulai sian obot sahatu na di Moab dungi diulahi mamuse merdalan nasida saha mamuse tu Pisga nah lauro ayahado neneng dohonon ni turpukon ayahado neneng dohonon ni jamitaon gabe dibereng dibuan perdalanani digirik kita memikiri bahwa merdalan nasida mengalewati akka bangsona asing bahwa dibuat pikirata mengalewati suku na asing dohot akka lanna asing dope hamuak kadunga alanido pitorlau marohatta siya tonga-tonga ni turpuki majohita mamereng asamura dapot tita non unok ni jamitahon siya tonga-tonga ni turpuki adong didok disi hamuak kadongan dibuam ma jala adong masada sumur disi ninna di Moab di holak kolang ni Moab adong masumur disi nah dinarasi homuse ia sumuri molo parubatuba mandoko bukan sembarang sumurin kan molo par koyok-koyok kutahe istilahna alai ini bukan narasi bukan par koyok-koyok daw ngetokan alai yang didokon dinarasikan kembali bahwa ada sumur yang pasti sudah tua sumurnya bahasa tadokko barani hitam dokon ini adalah sumur tua karena ini adalah proses pemulangan bangsa Allah Exodus keluar dari tanah di dia nasida naung dihukum manang di dia nasida di baik gabe budak mulai sian sahat nasida tu perbudakan mulak muse bangsoi siani adong sumuri itu adalah sumur tua karena perjalanan 120 120 tahun nah di narasi homa adong sumur di si
jala sumuron na dihurak ni akka raja. Na dihurak ni akka pargonggom dohot do akka tukot na sida lao makurak sumuri. Nah, ima narasi na tabereng disiak kadongan siani mahita mamireng turbukon. Asamuran not dapotta. Atau sungod dia mah. Berarti selama perjalanan nasida sian na parjolo molo di turpuk tahun nunga sian obot. Ala dibidu sebelumna nunga adong persoalan ni bangsoi. Aha persoalan na iturbingi akka ulok tudung api. Disodolong buruki si Musa kan? Ay dia do Musa di wakohami. Habe nang ilak kohami minum, ngamawas kami di dalanon, ang tumago mahami mate, disi daripada dibuat kohami tu halongonanon, alay dang dilehok kohami mangan, dang dilehok kohami minum inna. Ro debata di dokot tu si Musa, Musa, pakulingi bebatu idahin na. Alay alanung ngasay haciping gol si Musa, mabigyak ka ngutungut ni bangsoon, torilota imana, betui ilotak. Keluar roy, keluar. Alaya dong lauk nga. Dakola naik keluar. Ala ngamuru imana dohot do ular tembaga, ular tudung api. Ujung ngai iparguti. Parmateat deba. Ala sehera paling berbisa imana teh. Batong doa si rohana. Baim ma ular tembaga Musa. Isi nama mereng ular tembagai dang mate mana malua mainna. Ima di jolo di turpukon. Dungi di toroson nasida ma pardalanan ni hawak kalungan. Mardalan nasida sian obot, mardalan nasida, mardalan. Di tonga ni pardalanan ni adong sesuatu na ikop berengota adorak sosahat nasida tu sumuri. Ahai. Selama pardalanan ini na pasti hamuak kadongan adong doluat naik ko dalanan nasida. Adong dohuta naik ko boluson nasida. Warna may padang pasir, ipadang gurun. Pasti pertikaian ada. Pasti serang menyerang ada. Pasti orang-orang yang menggunakan kesempatan ada dan lain sebagainya. Pasti do adong perseteruan nasida do bangso na nibolus nasida. Pasti do adong perseteruan nasida do akasuku na binolus nasida. Hidong. Nah, di akka pamoluson na songonima hamuak kadongang. Boy nasida lempang karena dalam narasi dalam kesaksian Alkitab nang pe mamolus nasida, boido dibolus nasida denggan. Dang pola di dokok di somar porang do dohok bangsoon na nibolus nasida daong. Boido nasida taripar, sahak manasida tu sumur na didok na inakin. Sumur na pasti aik do na pinatuduhon ni. Cairan. Ido na nilukiskan, ido na digambarkan di si. Duksaha na sida di si marpungu ma. Dakpola di dokko di son buana sida minum aiki. Dakpola di dokko di son buana sida manahu aiki. Dakpola di ceritaho di son songo dia na sida lau mengalului tiba lau tu si. Alai dungsahat na sida di si. Ditorusom mamusai mardalan, berarti mereka sudah menikmati air yang ada di sumur. Gabe malumma uas nasida, boy manasida musai mardalan hamuak kadongan, sahak manasida di ujung ni turbukon, di halongonan nidok na nadong di pisga. Sonari tabereng ma, adong ma sumur na didok ber molo akapade nabisuk madokos songono. Sumur di ayat 10 satu ayat 10 halu itu adalah sebuah nyanyian sumber air nina. Nyanyian
matamual. Edde lasniroha taringot tu matamual. Edde parolopolopon taringot tu matamual. Edde nyanyian sukacita lasniroha taringot tu sumber air. Bahwa sumur itu menjadi sumber air dan melalui sumur yang menampung air itu mereka beroleh sukacita. Akhirnya dalam tradisi nihala Israel didokmai tradisi nyanyian air, sumber air manangna matamual. Bahasa jalaaha magunani i. Guarna pe nunga dilehon iba maluas yan uas. Guarna pe daina. Molo tutudo nang sonang roha majalo akka nanilehon nidongan. Iko selalu dodohonon mauliate. So tung adong dalupa madok mauliate di nguluna molo hiai mana ditolong jolma. Atarino neneng dohonon na. Allah menolong bangsa itu melalui air yang ada di sumur. Sehingga selayaknya lah bangsa Allah itu bersuka cita. Selayaknya lah mereka memuji-muji Tuhan. Selayaknya mereka mengagungkan nama Tuhan. Di tengah-tengah kondisi, di tengah-tengah kepahitan, di tengah-tengah derita yang sedang mereka hadapi. Imana perjolo taberek siano. Napaduahon, ternyata melalui parborhat ni bangsoi sian obok nakin sahatu na parpudi pisgai. Hidup itu adalah sebuah rangkaian peziarahan. Hidup itu adalah sebuah rangkaian peziarah. Kalau mereka diibaratkan sedang berziarah, asing go ziarah ni halak bata kate, molo ziarah ni halak bata mersuap do tu hinapbor. O daong, peziarah do tong, perdalanan don, perdalanan. Nah, ketika mereka diibaratkan sebagai sebuah peziarah yang berangkat dari suatu kota menuju kota yang lain, melewati kota, melewati batas desa, melewati hukum-hukum yang ada di tengah-tengah kota dan lain sebagainya hamuak kadongan. Nah pasti nakin dari sisi kemanusiaan mereka menghadapi masa-masa lapar, masa-masa sakit, masa-masa menderita, masa-masa kematian, masa-masa kepahitan. Tidak akan pernah terlihat di situ secara daging, secara manusiawi senyum yang indah. Wama senyum berdelet terus ate sampai 40 tahun. Walaupun dalam 40 tahun itu mereka beristirahat ada, sehingga mereka juga di dalam unang teripu 40 tahun ini sudah berdelet terus. Daung dah. Adong gotik kina sohot, adong. Marpesta do nasi datong itungat dalan. Pesta pondok, daun. Marpesta do nasi datong. Pesta pondok daun, pesta on. Jadi selama 40 tahun ini
bereng majo musay tantangan na asing. Molo mamolo sita siyan sada luat na pasti luati adong do adat istiadat na. Adong do orang na eksklusif, adong do orang na inklusif. Adong do orang na terbuka untuk orang lain, tetapi ada juga bangsa atau orang yang tertutup untuk orang lain. Alai ikon topuson dasida doi. Mereka menjadi orang lain di antara suku yang lain, menjadi orang lain di tengah-tengah kebudayaan orang-orang yang mereka jumpai. Boy do berbeda halak Batak tu nang pediso. Contoh, udokon nga terkontaminasi be halak Batak hamuna duksahat di son. Nga daw besian habata hotta na di hutai. Contohna nagelengima ngayaw jamita horayate nang gelengima marsi jalangan ngaikon cium tangan. Contoh. Halak Batak kaya cium tangan marsi jalangan nakamang. Daw. Nah, akal na songonima dilewati nasida. Maralo tu nasida sa sitong na. Jala olo maralo tu naroi. Bah, dang dingganut dan lain sebagainya. Tetapi mereka bisa menerobos itu, mereka bisa melalui itu, mereka bisa menghalau itu. Banyak juga tantangan dari garis kerukunan. Kerukunan di sada luat. Mololau hamu tuluatan, adong do kerukunan di si. Contohnya, buape persoalata anggo itor tajupai do ketuanai selesai do. Buape persoalata alaya dong do sada lua ito popo sada manuk piga hali dietong. Pitu keturunan. Kan adong di hutan isi mai. Adong di hutan musongoni di hutatan. Adong do di si di hutatan. Mulai itu pemanuk nga dikira satu pitu halibar maranak manuk nai. Alen waing dak songoni birai ba. Dangin. Adong do kerukunan do songoni adong kearipan. Alay ko buluson na sida may hamak kadongan di tonga-tonga ni tantangani. Nah, molo songoni do hape tay baraton nakin ngolu na sidai bangso Israeli na mardalani Exodus na sida. Ternyata yang mau dikatakan selama perjalanan bangsa Allah dalam suka dan dukanya, Allah selalu memperhatikan mereka, Allah selalu mempersiapkan mereka, Allah selalu memberikan apa yang mereka butuhkan selama perjalanan itu. Ido kata kunci nanaing berengota. Sehingga bisa bersuka cita marletare nasida walaupun memang gudang do ungutu nasida te. Sepanjang sejarah bangsa Israel parungutungut do. Dakku boto sepanjang sejarah an norwas ni HKBP parungutungut. Olo do marungutungut ros ni HKBP. Wala dok pesta marungutungut. Wala dok sesuatu marungutungut. Sepanjang sejarah don noni. Sepanjang sejarah ni HKBP don noni. Daw ngate mulai yun unang beba. Unang berong na marungutungut. Berkamu mah sepanjang sejarah bangsa Israel parungutungut. Babiarawan dok gabi dok ketong bangsa parungutungut talak batako nate. Hape niyan anak ni raja dakya marungutungut. Boru ni raja pe dakya marungutungut. Mamaretta nama sudi boru ni raja mamaretta. Anak ni raja pe mamaretta. Gabidang along besi paretao. Itu kan inatai di paretta matai. Amatai paretta inatai. Aliang gua matai mamaretta inatai agak-agak mabir roti kate. Aliang gua inatai langsung namai pak pupak ini kan. Nah, unang matiga kudo atong Exodus nasidei diibarat to may itu hidup dan waing. Kita adalah orang yang selalu eksodus dalam kehidupan ini. Kita tidak pernah tinggal dalam satu waktu yang sama. Kita tidak akan pernah tinggal dalam detik yang sama hidupmu. Tetapi kita akan selalu keluar dari sebuah zona ke zona yang lain. Dari sebuah waktu ke waktu yang lain. Dari sebuah hari ke hari yang lain.
Itu akan selalu berganti, bereksodus, keluar terus. Tetapi keluarnya, eksodusnya bangsa Allah menuju bangsa Kanaan, tanah perjanjian. Nilai kehidupan orang percaya yang seyogianya dia adalah seorang peziarah dalam hidupnya. Dia akan berjalan keluar dari sebuah hal yang lama dan menuju sebuah hal yang baru. Yang walaupun kita tahu dalam perjalanan kehidupan ini menuju sebuah titik kemenangan tidaklah mudah untuk kita gapai. Tidaklah gampang untuk kita gapai, tetapi menuju sebuah titik itu mempergunakan atau membutuhkan keberanian keluar dari hal itu. Membutuhkan keberanian untuk menjalani kehidupan ini. Sehingga ketika kita tidak berani lagi menjalani hidup ini, disitulah saatnya kita KO. Molodang barani behita kadungan madalani ngulutta tu marsogot alani tantangan nagudangi disi mahita KO. Kita akan mengambil jalan pintas dianggap pantas. Jalan pintas akan dianggap pantas. Jadi iko berani do, bangsa ipe berani do. Nape lo marungutung memang. Tetapi mereka berani dan selalu berani dan mempercayakan dirinya kepada apa yang dikatakan oleh Musa kepada mereka. Sebab Musa meminta dan mendapatkan perintah itu dari Allah. Artinya orang yang percaya, yang hidupnya selalu berjalan ke depan. Berjalan menuju sebuah titik. Ketika kita berbicara dunia, apa visi dan misi kita di dunia ini? Apa goal kita di dunia ini? Kita akan berjalan, selalu berjalan keluar setiap hari. Tapi ingat, perjalananmu bukan perjalanan seorang diri. Ketika kamu seorang diri yang akan menjalani kehidupan itu, roda itu tidak akan pernah sampai kepada sebuah titik itu. Roda hidup itu tidak akan pernah ketemu dengan titik yang kita targetkan. Karena apa? Kamu orang terbatas. Kita orang terbatas. Kamu akan haus di tengah perjalanan. Kamu akan lapar di tengah perjalanan. Tetapi ada orang yang di luar saudara yang akan membantu saudara mencapai titik tertentu. Yaitu orang yang punya air, orang yang punya makanan, orang yang mempunyai cuaca, orang yang mempunyai matahari, orang yang mempunyai embun. Ketika Tuhan Yesus berkata, "Akulah air kehidupan," maka orang atau oknum yang akan memberikanmu air selama perjalanan hidup ini adalah Allahmu, Yesusmu. Maka percayakan perjalanan hidupmu ini kepada Allahmu yang Tritunggal. Selama engkau berjalan di tengah-tengah dunia ini, kamu akan merasakan haus dan lapar. Ingatlah beberapa minggu yang lalu khotbah, datanglah Ponggoli hamuma rotion jala alang manang peso martuhor. Dia mempunyai harta, dia mempunyai makanan yang bisa dibagikan secara gratis dalam hidupmu. Allahmu mempunyai semua yang kau butuhkan dalam hidupmu. Ketika kamu lapar dalam perjalananmu, dia akan memberikan. Apakah kita akan berkata, Tuhan itu enggak memberikan kok. Saya miskin. Ini bukan persoalan miskin dan kaya. Hidup ini bukan seolah-olah persoalan miskin dan kaya, Bapak Ibu Saudara. Hidup ini bukan persoalan antara berada dan tidak berada. Perjalanan hidupmu ketika berbicara ada dan tidak ada, berarti kita masih selalu membicarakan hal-hal yang fana dalam hidup kita. Berarti kita selalu mengorientasikan kehidupan kita dengan hal-hal yang fana. Sebab firman Tuhan, ai bahasa si panomu arta naolo diharak ngingit, naolo buruk. Orientasi hidup kita harus bertransformasi melalui kebenaran firman Tuhan ini, Bapak Ibu Saudara. Kita butuh itu semua, tapi itu bukan kebutuhan dasar sebagai orang percaya. Kamu akan dilindungi dari segala mara bahaya. Kamu akan dilindungi
dari segala macam pencobaan dalam kehidupan ini. Tapi pastikan satu hal, Tuhan yang membimbing engkau dalam perjalanan hidupmu ini. Pastikan satu hal, Tuhan yang membawa engkau keluar dari zonamu yang selama ini. Tuhan yang membawa engkau keluar dari rasa yang selama ini kepada sebuah rasa yang baru, kepada sebuah zona yang baru, Bapak Ibu Saudara. Pastikan itu dalam hidupmu. Dungi ahama berengota napaduahon. Molo dung mampu hita keluar siani. Molo mardalak ko dirurani hasianganon. Berakhir do perjalanan mi. Alai tujuan ni kehidupan midang berakhir be. Tujuan hidupmu sebagai orang percaya tidak berakhir dengan langkahmu yang telah terhenti. Dia akan membantu kita, dia akan membuat kita bahagia, bahkan lebih bahagia daripada perjalanan hidup kita di tengah-tengah dunia ini. Molo dilehoni aik dohot roti hangoluani, dilehom ma hangoluan na saliling nililing na idiho. Molo Tuhan mido, molo Jesus mido, dongamu merdalan. Dak semata-mata binakin holan na haciti, paingoting-otom mudingolum. Alai mentransformasi pemahaman kehidupan dari hal-hal duniawi kepada hal-hal surgawi. Kita harus berani berkata, ya ini akan berakhir, tapi hidupku di dalam Tuhan tidak akan pernah berakhir. Amin. Piga halima dingot to Tuhan dingolum. Sadari. Tulu hali tiki wartang yang mangan. Alai tersukut songonong. Ya do digotamu surgo. Ya do terbertik di rohamuna di bardalanan di ngulumuno surgo. Manang lupa do taringot surgo. Ay gumudang do hita majalo pasu-pasu. Anggolan siyo di ingot do. Anggulan siya kan, dinami pe malumarlan siya inamate. Nungabot mata niyari. Inamit dinami tong. Dilan siya, nungabot kulonom inala batak. Jadi anggulan siya hita, surgo na mataingot ate. Inamat tong, ay nga jarang be taingot. Di siya dulu pe hepek ko nga jarang be. Nah, dia kalau poso buah. Piga hali masa minggu dingot tamu surgo. Yaro dingot tamu surgo akka manginahang. Jujur maju hamu. Danggoy bergabus. Yaro dingot tamu surgo. Kada madokok yaon naringgas sermon week doi. Walau ringgas memang sermon week ikut dingot deh. Itu kan. Apalagi PHD aki. Alay ba sadang marit diak kapungan inaon. PHD do sudi. Nasugot adong do marit di pungan ina. Ala na libur hido halaka gabi libur hita. Ipe transformasi joy. Halaka do libur. Neng dohot tita libur. Koi transformasi di. Masa halakam mga lakatupa libur hita martangiang? Jadi alanino dang ulaw libur sermon. Mololaw pe hamuna unang aladi hamu sudat na ulo tinggali martangiang niku. Jadi kan ulo martangiang romare Kamis. Alay molo neng laudo dak pola wato. Liburat do keluarga dak pola wa. Alay unang alani hita na law liburat do keluargaon gabe sudak martangiang aka na tinggal na ulo martangiang. Iro kan? Iro tabay madigari jatong. Nah, basa husuk kukyaro tayo surgo. Ala pardalanan na majalo, anugrah do torus. Pasu-pasu ka rejo nami Tuhan. Pasu-pasu o Tuhan. Pasu-pasu o Tuhan. Jarang go tadokon, paingo tao Tuhan, sotuk tupua umate gabi tu api naroko. Arong go topu mate.
Begudang duit dah. Basa mabira mo doko ni. Gudang. Nah, persoalan nak kadogan dang boy dope ta transformasi imata. Kita selalu menganggap Allah itu Allah yang penuh berkat, holak berkat nai do narikot. Hape di paido berkati marungut-ungut do ita kan. Marungut-ungut do amu di paido tu hak berkati sakamu de bang. Anggoi naring nong lunas nai di wikna. Di sektor dah berarti enggak lunas be lau tu pestaon. Anggo hoho mi mana berarti dah ngadong do peliani di wikna. Itu kan bagian dihapor siaut, bagian dihapor siaut. Nah, Bang Ihud unang baliliku mohok do bah iparinggam majuasion keduan ate sepakat maju tabai iparinggam majuasion alai unang bebuka-buka ni juluan ai sai di pabai ni piasion nang buka-buka do ni julua pituat dang merlapatan ni ate iparinggam mapituon mau bat doamu dao bahulan aro mo pa di wal mai sokku susuti ate asina ate no na perpudi gereja itu harus eksodus, gereja itu harus eksodus, keluar dari kebiasaan yang hanya berdoa, keluar dari kebiasaan yang hanya berjamita, keluar. Lihatlah betapa gentingnya kehidupan bangsa Allah itu, tetapi Tuhan memberikan segala-galanya. Gereja harus bereksodus, keluar dari zona-zona kebiasaan untuk menembus sebuah sudut yang tidak bisa ditembus oleh dunia. Hanya Allah melalui gerejanya yang bisa menembus. Iko borhat do HP gerejai, iko gereja nomor perbainat do HP gerejai, iko gereja na bersosial lo HP gerejai. Gereja harus bergerak. Gereja bukan hanya tinggal diam, karena gereja bukan seyogianya hanya bangunan. Kita adalah gereja-gereja Tuhan. Maka sebagai orang yang beriman dan hidup di dalam sebuah komunitas gereja, mari bereksodus, mari keluar dari zona-zona nyaman kehidupan kita sebagai umat beragama naholan martangiang. Alai gubudang marsosial. Perjalanan hidup ini panjang. Alani dohudokon adong manon opat talak nanaing lantikon gabi guru sekolah minggu pahotot do istilahnya nyan itotopon manotopon dang mangalantik dang mangujakon manotopon gabi guru sekolah minggu. Hudok, jangan pernah nyaman dengan zona pengajaranmu. Tapi ajari anak-anak sekolah minggu mulai dari dini, mereka adalah anak Tuhan yang berbagi, bukan anak Tuhan yang menikmati. Jadikan anak sekolah minggu orang-orang yang rendah hati dan saleh, serta berkesederhanaan. Biar bisa mereka menikmati anugerah Tuhan itu bukan hak mereka segala-galanya, tetapi hak orang yang miskin, hak orang yang membutuhkan. Ya, gereja harus keluar dari kebiasaan itu. Ngahudok ketuguru sekolah minggu songoni. Dang luasokku hamuna marpaskah molo neng happy-happy. Alai luasokku do hamu marpaskah do sekolah minggu molo lau hamu mamereng na somarama somarina. Ido paskah, ido kelepasan. Ajarkan dari diri juga gereja harus bergerak. Gereja harus keluar. Udang bangga hita holat di hita. Ingat kita saluran berkat. Bukankah kita diberkati Tuhan menjadi saluran berkat? Iya. Berarti ada orang yang harus menerima berkat Tuhan melalui kita di luar sana. Maka gereja harus berani keluar dari zona nyaman. Ya, dakola dihita besi berengota. Alani ido bereksodus, molo bangsoi keluar,
menuju sebuah kebahagiaan. Kebahagiaan terbesar anak-anak Tuhan adalah apabila mau dalam konsep Tuhan Yesus, apa yang kau buat kepada salah satu anak kecil ini, itu namini mangalihot tuaudi hatawatak nama. Nasa na niliho Musa da tuak anggiku nama meton nama bait tuaudi. Itu konsep iman yang diajarkan oleh Yesus Kristus. Maka sebagai orang percaya, tunjukkan kita orang yang sudah menerima berkat, bahwa orang yang sudah menerima berkat itu adalah saluran berkat bagi mereka yang kurang terberkati seperti kita. Itu amanginang. Harus digubah, harus ditransformasi iman itu. Dan boy holit, halak na porsea. Jangan kikir. Ingat, yang kamu punya itu milik Tuhan, diberikan kepadamu, dan kamu menjadi saluran berkat Tuhan. Itu fix dalam iman kita. Alani udah kon mulai sonari kun tajari masih kula minggui marsileho-leho. Narong dinasidei. Alanya dung berkeluarga haduan ngabiasa be marsilehon-lehon mula dok pe ulau di huria haduat tong dung gabe HKBP na dewasa laki dang marungutungu be nunga sadar na sida gabe saluran berkat di ngoluna. Allah membimbing perjalanan hidup manusia sampai memperlengkapi dengan keselamatan. Hidupmu penuh tantangan di dunia ini. Molo Paulus semadokon ai songon arena pertandingan do portivion. Ingat, kamu bertanding dalam hidup ini. Kamu haus, kamu lapar. Ada Yesus untuk menyelamatkan hidupmu. Terimalah Tuhan dalam hidupmu. Marletare maho marlasni roha maho dingolum. Halas semua pasu-pasu ni Tuhan diho satu tikyo. Halas semua ringgabasan ni Tuhan diho satu partikyanon. Dohok matobik ni minggutta. Jahoba mangalehon aik hanguluan. Berarti nadihoy ho benailen ni Jahoba di. Nadihoy nuay nga manginang nanileon ni Jahoba di. Nang pitadok ko marhoy-hoy rupiaw mga luluyonin na dakolak ko marhoy-hoy mga luluy. Sudero jolmaw marhoy-hoy mga luluy. Alay dangalok nang gusada jolmaw naboy mamaso-maso ulon nay holad dibatado naboy mamaso-maso. Atong berjumah hita tutuhani. Berjumah hita tu silehon ay hanguluani. Jalan no balga asini rohana jalo omu bereng ma di pasyon na paupat tonon minggu pasyon na paupat tonon lehonon nama Yesus Kristus. Mate humokko po, mate humokko dosata asa dihita manotong ay hanguluan na pinasahat ni Tuhan. Selamat menderita bersama penderitaan Kristus. Dan selamat berbahagia dengan penderitaan Kristus. Penderitaan Kristus adalah kebahagiaan mutlak bagi orang yang percaya. Tuhan Yesus menyertaimu. Amin. Pasu-pasu hatam, asalas rohanami, asamu pikiran nami, asahot haporsion nami, mangasahon asidohot denggar ni basam. Urupi hami mabain na dumengga dingulu nami, jala hasahuboto hami ia ngulu nami ok kapi perdalanan jala perdalanan do namanotong mardalan na sobuiso adorak so hami saliling nililing na di hasyanganon patupa mahami ramoti mahami jala patau mahami di bagasan perngulun nami. Tuhan neng marpesta do huriamon di tanggal 30 di tanggal 8 bulan nonom luas mahami habaran di pasu-pasu molo di igil ho saotik siak kami pasu-pasu mi ajari hami udang marungut-ungut asa buas sami mangalehot tuho ay buas doho mangalehot tu hami di pasu-pasu ho do halu jaun nami di portibion lani paingot kami Tuhan jala molo pe dangalong tarbain nami paingot kami mangalopit tangan nami manangyak kunulaw niya sa dinggan alay Tuhan unang ulo kami di layla akan nahurang marrohak nahurang marhapor siyaw diho alay padaw mahami uduk dua lupamu pasu-pasu akan namarsahi ruasmi gabi malum akan namadele ruasmi gabi margugu namarsa nasida apuli
Tari ilu nasida lap ilu na Tuhan. Napogos dibilang-bilang ni Portibion lehon silas ni roha di nasida. Akka na maduma pauduk rohana madok maulihante Tuho. Alay Tuhan paso-paso ma sudirwas di huriam siya nameme sahat tunaw matua. Akka na tua-tua nami kanong lansia pasuang gogoy asabon na sida manangyako sudia kasudut no poso marmeme nauli na dengga marhiti hatam doho las ni roha na siyakko akasudut no poso radi hami manangiho nakapo dan nami neme ni akasudut no tua pamareta nami pasu-pasu asarade rohana sida nang roh tutonga-tonga ni huriam asaulo na sida Tuhan mamerek kuriamon marbisuk bayi nak pamareta nami na di kota Cimahi na di Badung Barat songonia le Tuhan nang gubernur nami pasu-pasu asalam marbisuk margugu marhatauon ibana lahu memimpin Jawa Barat nami onale Tuhan mauliate madiho panitia pesta pembangunan doh peresmia pe pasu-pasu margugu nasida unang marnaloja lumobiak ka parhaladom asa marbisuk nasida madukung sudi panitia di Galuk Week na pinasaha mutuak kanaposomi alay Tuhan mamuk kasadarion gabe guru sekolah minggu nagokma obat talak enak kun ni huriam manolobi mahojaho balibata aturhon nang parnguluan nasida homa Tuhan na husob bahami marhite Jesus Kristus amen tabasa ma piliat tatuadopan ni dibata laos dibagasan las ni roha mahita patupahon talikasi silas ni roha tu koster ni huriata naborha nama ala di 30 tahunon nasida do rapat dohot orang tuana mulai sian na tua-tua nasida mengabdikan diri di gereja tahun jala Oma parpuri nasida melayani tabay mana dumenggan tu nasida tu amat tasitopan na koster na leling jala mulai marsugot gatima koster ni garijata huhu mahita maredde Oleh jauh pergi
hatta sadario di minggu letare 30 Maret 2025 totop ponotoma guru sekolah minggu di HKBP Cimahi Jalan Rura Resort Cimahion alani tabigima surat keputusan taringot tu pangujak koron nasida alani hujau hamima tujolo yanakon nami nabarjolo Basana Fanuel Boru Simajutak 2 Deborah Yudhistira Paranya Paramita Boru Sirait Tolu Renata Abigail Boru Simajutak 4 Vera Carolina Boru Simatupang. Tabigima surat keputusan taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 016/02.6/JL/3 Rumawi /2025 Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi berkedudukan di Cimahi menimbang 1. Perlunya peningkatan pelayanan kepada sekolah minggu HKBP Cimahi Jalan Lurah. 2. Perlunya penambahan guru sekolah minggu HKBP Cimahi Jalan Lurah, Resort Cimahi. 3. Telah menyelesaikan masa pengkaderan guru sekolah minggu di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Mengingat 1. Aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat pasal 5.2.3 huruf B halaman 79 sampai dengan 80 tentang tugas pokok guru sekolah minggu. 2. Program kerja HKBP Cimahi Jalan Lurah tahun 2025 memperhatikan 1. Usulan dari Ketua Dewan Koinonia HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi tanggal 11 Maret 2025. 2. Keputusan rapat majelis HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi 18 Maret 2025 memutuskan menetapkan 1. Mengangkat dan menetapkan 4 orang yang namanya di bawah ini menjadi guru sekolah minggu HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. 1. Basana Fanuel Boru Simanjuntak. 2. Deborah Yudhistira Parasnya Paramita Boru Sirait. 3. Renata Abigail Boru Simanjuntak. 4. Vera Carolina Boru Simatupang. 2. Keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan dan jika ada terdapat kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimahi pada tanggal 30 Maret 2025, Pendeta HKBP Resort Cimahi, Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan disampaikan kepada Ketua Dewan Koinonia HKBP Cimahi Jalan Lurah, 2. Ketua Seksi Sekolah Minggu HKBP Cimahi Jalan Lurah, dan 3. Arsip. Hamu akka ianakon nami molo terju jala terpilit hamu noaing gabe guru sekolah minggu di HKBP Cimahi Jalan Luraon lau makubasi sekolah minggu sada pasu-pasu nama sayar garoi di hamu siat debata alani i marojahan sian hatani debata napina adar odeng namanukum maau di hamu nao lodo hamu majalo ulau ni songot dalan ni debata mangusehon asini rohana tuhuriaon molo songoni dokkamuma alus muna. Atong mangasahon holong nasiat debata ama dohot asini roha nasian anakna doho padonganion ni toddi porbadia au uluan ni HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahion manotopon hamu gabe guru sekolah minggu di HKBP Cimahi Jalan Luraon didongani dipargogoi
di parsahalai Tuhan debata mahamu, mangulahon ulaon na di pasahat Tuhamu sadarion, bain hasangapon ni debata, jala pasu-pasu tuhuriana. Amin. Silakan menghadap ke jemaat. Tatangi aku mana sida manginang, gabe guru sekolah minggu nabar habiaran mida Jahoba, jala Tuhan wakana torasna, duguk kamu mana sida, di ulauna songok guru sekolah minggu, unang abati hamu na sida, diakka ulau pakko basioni, atik tungadong ulaun, di tonga-tonga ni sekolah minggu, alani di pasu-pasu madoh akan atoras ni, nasida si ganopari diakka ulaun na Tuhan ma nama masuk-masuk. Silahkan duduk. Marede mahita 467 ayat sada laos jongjong mahamu saluhutna. Alidi bata amanami na di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na ni lehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di julom. Paso-paso may jalaramo ti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati puluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni si lehon-lehom mi tuhami. Asalam hati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwarmu, saya roma harajaumu, saya sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari, saya sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ayo
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutodim. Amin. Horas malihita.